Республикӑри терроризмпа кӗрешекен комиссин тата оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче ачасен ҫуллахи канӑвӗн хӑрушсӑрлӑхне тишкерчӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Кӑҫал республикӑра ачасен канӑвне йӗркелекен 465 объект ӗҫлӗ. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, каникул вӑхӑтӗнче ачасен 65 процентне лагерьсене вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен ытларах. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесем тимлӗхре. Кӑҫал ҫак ҫемьесенче ҫитӗнекен 48 пин ытла ача сывлӑхне лагерьсенче ҫирӗплетӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кану лагерӗсенчи вожатӑйсен пӗлӗвӗ пысӑк шайра пулмаллине, вӗсене ӗҫе илес умӗн ҫирӗп тӗрӗслемеллине каларӗ. Лагерьсенче видеокамерӑсем ҫителӗклӗ пулмалла. Кун йӗркинче тепӗр ыйту, футбол енӗпе 2018-мӗш ҫулхи тӗнче чемпионатне хатӗрленесси. Вӑйӑсем Хусанта иртӗҫ. Тренировкӑсене Шупашкарта та ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев, республикӑра пурӑнакансене тата пирӗн тӑрӑха килнӗ хӑнасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси терӗ. Кирек епле кӑлтӑка та сирсе яма хатӗр пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.